Cingx qangv buatc wuov diuh dipov nduaih wuov, ninh hlo haic nyei, yie oix gaeqv daaih dorh nzuonx mingh nyanc. Yie mangc gaax ndau, mangc gaax ndau maaih maiv. Ndau maiv buatc maaih aqv orqc. Nor maaih diuh nor guonv faix hnangv. Wuov diuh dipov nduaih yiem ziex ndau, nitv zengx ziex ov daaih maaih diuh nyei. Naaiv, mv deix cingx daaih kuv oc, mbuo mienh muoz-doic oc. Duqv yietc duonx naaiv loh. Diuh naaiv yie mbuo heuc zoux dipov nduaih aqv. Naaiv baeqc. Mbuo maiv wuov ninh ndopv, mbuo gapv daaih. Duqv duonx lai daaih loh. Nzienx ndau aengx maaih diuh. Mv baac yie hnangv nor dorngx mi'aqv. Naaiv camv buonc ninh yiem ndau wuov la'hlen. Mienh nyanc zungv duqv aengx ndau wuov, mingh zoux dungz miev yaac duqv. La'kuqv dorngx nyei naaiv. Yiem ndau bei. Ziaqc yiem ndau. Naaiv lorqc. Naaiv fai nor bieqc duqv. Naaiv maaih i diuh oc, mbuo mienh muoz-doic oc naaiv. Diuh se nangc biaav. Naaiv mbuo mienh muoz-doic mbuo zieqv zien deix. I diuh zungv bien nyei orqc naaiv. Mv diuh yaac bien. Maiv zien orqc. Bieqc naaiv, mv diuh yaac bien. Mv diuh se nyanc duqv banh. A'cangv mv diuh nyanc maiv banh. Baeng mv duqv. O, hnangv naang nor naaiv. Naaiv orqc. Mbuo mienh muoz-doic nziex laaic zoux naang nor orqc. Naaiv oix mangc. Duqv i diuh daaih. Diuh se nyanc kuv nzengc aqv. Duqv yietc duonx maah. Naaiv, dorh cuotv naaiv. Zorqv duqv meih daaih. Baeqc tin baeqc tin naaiv orqc. Hnangv gu'nangh aqv. Gapv za'gengh la'guaih mingh mangc gaax. Mangc gaax ndau maaih nyei. Wuov daaih maaih diuh guonv, diuh naaiv faix haic. Naaiv diuh faix. Bieqc naaiv. Wuov ndau la'guaih se maaih ndie camv nzengc aqv. Guonv maaih ziangh hoc ziux. Ndau wuov diuh baengc-sui. Baengc-sui yaac maaih ndau maaih diuh houc nor, yaac zoux fin-jaa houc nor wuov. duqv maaih ziangh hoc ziux aqv. Deix hnangv naaiv daaih ziux. Ndau guaax gorngv maaih diuc jiex naaiv. Mv diuh mbaengx-sui naaiv camv aqv. Diuh se yietc diuh ndie oc. Diuh se mbuo dorh daaih seix nyaanh zungv duqv, dorh daaih opv ndau wuov ga'naaiv mun. Haaix dauh mienh muoz ziangh zueih laaix mbuo dorh daaih opv zungv duqv. Guon hinh maiv gaengh maaih ziangh hoc ziux. Deix dinh nyei norm video yie daaih ca'lengc yie gorngv nziex dongh diuh mbaengx-sui naaiv bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv oc. Maaih camv nyei. Mv diuh se gu'nyuoz yietc diuh ndie naaiv lorqc. Liuz za'biangh naaiv ni. Ganh zengv diuh se ninh mbuo ganh zeiz zeiz heuc zoux ndau wuov ga'lingh sing baeqc. Mbuo mienh aengx ca'lengc heuc. Ga'lingh sing se maaih i nyungc, maaih nyungc baeqc, maaih nyungc siqv. Aengx diuh se ndau wuov lorh gorc. Lorh gorc biouv. Diuh naaic mienh muoz, mienh muoz-doic ninh mbuo gaeqv daaih, daaih dongh diuh naaiv. Ninh mbuo gaeqv daaih dorh mingh faaux wuov jiex zong gorx nzengc loh, mv maaih camv ih zanc aqv. Naaiv hnangv naang nor naaiv orqc. Mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix hnangv. Buatc hnangv naang nyei horpc ga'nziex nyei. Duqv gaux duonx ndau. Hnangv gan zengv naaiv latc hlon, latc guaan ninh. Yie se bieqc ga'ndau maaih nyei. Mv maaih aqv. Mv maaih nyei. O, maaih i diuh hnamv gaengh gaux duonx nyei. Faaux go deix kaax, mv maaih fai, mv zieqc eix nyei. Za'gengh nzengc aqv, baaic aqv, mv maaih. Taux maaih nyei nor se yiem ndau hnangv. Gunv maaih. Duqv maaih se bieqc aqv. Bieqc naaiv nzuonx aqv. Nzuonx aqv. Duqv laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc. Nyei nzuonx aqv, nzuonx biauv nzuonx. Duqv i diuh daaih, duqv yietc duonx lai daaih. Laengz zingh mienh muoz-doic mangc norm video oc. Naaiv ziouc bun mbuo mienh muoz-doic mangc nziaauc hnangv, mangc yie mbuo naaiv wuov ndeic daaih mangc gu'maeqc caux yie mingh nziaauc. Mangc lorz naaiv lorz wuov zoux nziaauc orqc. Laengz zingh mienh muoz-doic camv.